pasal tha rozi ka then som ni na ziak tu zawan hamte zaliana chu aral nor pui da chuan an lo vor nol boka an boruak chu awal himom te lul em ma se som thani a po lungai tra om nga ye an lo ti angin lalpa chuan a o han thian kharin mipui an ngoi ta mo te a chuan kan tlangwal kan ta na nun hlan tu te kha an pa te thole an u nau pa mi pa te ron chuak sela an pa te thole an u nau mi pa te ron chuak sela a han ti meu chuan lal chuan en thop mai le mai thai zakungi fa uber mi pa atel ve miau mai si an lu faza chuan mi tui nam par chuan aron ding chuak ve a fa u zok mi pa chu a fa u zok mi pa chu tu ha koi rual vel ni in anaw zok mai chia chu tu ni po ala khir zo em do la mani ti tu lekhi ani mai si chung ko dang chu silai kol ham le fei an hlan zo vek nu chuan mei thai zakung lam chu panin silai chu a han hlan te a fa patne na fei le kol nam a han hlan le a chuda ring leng long hian pi zakung te hian fathang an olang tin ka se huanga sapui le ala so tlangwal te khan an ina in zi thlung don nia a han ti zom zat mai zong mei thai zakung in sum zo lo chu a trap chuak hok maya lalpa chuan adara ron ku awatin e khai trabor borro a hun lai ni e aluti sam e ta lalkap thanga chu ron aw lang in khuang delal nen sanu fa in kan lo ral ve ange kan horwalin tlangwal ten min zui ro se an ron ti le boka mi pui lom chu an thum hak mai renga an nal te hian mei thai le fasha an en sang ai lo ni ti an chiang e mani khuang telal chu ron trong chuakin kan ti turte kan ti zo thokhat boka fatulam khan na te han pha tran mai si a tha ange kan thim lutuk palange aron ti ta ka chuan roi the tur chuan an siam ta sanga khodang an ho nu apo phul zol ho chula chamin atul ang chu an tho puin anom rei ve to bok nen anin nel to hlom viau mai pasal tha zamana po cham tlangin adam to viau mai daya savazan ria chang pe to a lal fa pa te po an cham rei ve ta boka ama kara an kholam pan tur chuan an buat sai ve tana lalpa po chuan ni e il ngai viau mai la kanom danin hajir si lawa khuwa mun lo na fam chu kanin then le ri atul miau mai si ani hi alo ti ve chuara phul zol khomi ten an kholam an pan tur chu apui noin ko chu thleng chuan an thla zalian naw le lal fanu po chu an lo in del man hle maya siamte in au palai te an kal ve ngal don ti riat chuan zakhle ma se alom viau mai boxi lalle pasal tha ten zalian nu chu min thei shamin palai turin pasal tha zamana upa deng le zona pa wal upa te an kala tlangwal panga in an kaiza an veng don ani zin le ngei tura in cha lom hlomin an lan thei chung zu khomi pui te chuan thlirin mual an liam don chuan kudron vai lapin muala chuan an liam zui nga la zona chuan zalian chu ngok zawin kan kho khi ente a hlui chu rupin hrisilo mo alo ti then ha ya palai ten thu thalam an ron hon boka an lom tlang ngei mai nak tipa man in hlana in thruai mai se ti chuan thu chu an ron pot chat rum maya achan po anom dan an riat ruk vek wang ani ni haliam ve zela zalian ate nu pa po nu palhim tak ni in lal pali te hne na tangin sepui adong vek mai bok nen an kho pom thei pol ani der mai an ral dor ma saka thi le da ta kha an khon hi chawin anin sem kha ani bok nen her se zol la in lak lo ai tlem an la abak chu an khotun nun nan le
in choi ka nan an la du lo kha ania an khua po bu ei tur an phang lo chuan ati zia om hle reng ani ral danin poiral an nor chu lusei khotin maya chuan athang dar ani shima poi hoin an ngam lo chala chil an hnom zia an soi du hle mai tun ma tang renga pasal thanei khau thin an reng la taka an lei dote an tu dol to boka mong leia omin pasal thau chuan apol pol in sem darin an tlang walde ram wa puin sapo an la thei thin leya wal upa tela banglo an tlang walte an hau khom ve reng bok nen sachitin luin raldan chu hoile tranta zaliala po sa ala thain sachitin lu chu ala ani hot mai saile tumpang ero ala phet lo thung ani an lal chung ko in an zir bok nen khwa chu anuamin anin pohlom leya zaliana na pui rai chuam mel chu a tha hi an ti thei em maya atua te po hian an en vong zel mai ani pazona na lalpa mangat mai boxi lalfanu ani an shevek bok nen misatlian pui chu ni se han fiam thui deuh chang po atok ve fawang le lalfa te pani chuan veng mong no pang soya chu an kom ngai em maya an pathum chuan sawa an ve ho lo le thang an kama an pa an chuna an kutak mai phian mai le nga la an thian pa la duai lo pang lu le trap ngai mi lo hi ani poka an chung te chu savasa chu ei sen loin an hlui ve to ani nikhat chu zi ka te thian ho le zaliana wal upa darma na te chu nilumai le kapuya an lo ti khoma engtik nge sairam an chuale ang ti te relin an lo ti tuin samaya chuti lai chuan kot chuala matang chuan lalmo lampanin tlangwal pani hi an ron in kwa pakhat jok chu aliam na hle ni turani an en reng lai chuan pakhat jok chuan pom nolin aron kalpui vok maya lalmol an ron thlendon chuan zaliana chuan okhai wal upa dar bilani reng chuan ati chuan ding suawin chumi te lampan chuan an chukwat hloma zona chuan bol pu kawa kawange lo boy pui ro ti pa chuan aliam zui ve nga la zaliana chuan va pom chok watin lalpa chuan ka ina lu dang u awalupa hadam photla chin kan le income tho don nia alo ti thuaya ji ka chuan zaliana chu pom chokin tlang au lova ko to lanin amamo ang karing ati chuan zaliana po aliam zui nga la ji ka chuan dim te in lal chuat fai lai le eng lai a chuan tlangwal hiam chu a han mudrema dar bila chuan tui mun pan thuain tui chu fen thlir a chuan bunin ador ngal khol maya a halu tuk te chu are nu chuan ti hian an chin chu a han soya kan kho mar thlang lam deuh kan chikhur omna khan chi kan tenga zan hi ngot kan in teng khol to a chutia kan boi ve lai chuan sukte hau mi som ni vel hi ron lang thutin kan chikhura enga kan thu lova in lo teng ve ngot ni nun in la du chuan tuna inip te pui la ula in kholam pan ngal ro meron tingot maya keisuan in sum takin kap thanga khuwa hersezol tangwal kan nia hey kan ram chung kan per tarin akhong mi nge ani e kum kha chen kan lo tlana kan lo ei ani a atu chunge mo ini a kan ram chung a thunei iron tum ngot ni kalautia keisa ta khuwa anni thu a soilai chuan sukte ho bok mo kalauti zau chu an lai na hle ni turani in khuwa hi ka hrengai lawa in lalpo ka hre hek lo in le don nge kan chimi don chu meron ti le a kei chuan ral dan lal sailo thang unau pa khuwa ka ni e kan hnung lok khan poiral phokhat in tromin kan lo nor hau to a voini thleng hian kan lal le ral dan lal te chuan unau an ri angin khombe pui te po mani mi le sa anin min la enani
ka han ti le ta ka chuan an pasal tha ni ngei tur atira tanga mai jang hlap tu ber chu amit meng po adang ta dai mai thu tha in biak athangai nia hei chu raldan kan omlai tanga kan chikhur ania turam ma alani ngai lawe ka han ti le ta ka chuan angoi tarenga ma se hnung lama tang khan pakhat hi rondok zokin asilai chuan kan tlangwal pakhat chu akap thal ngal thuai maya achem nen rondok zokin keini kan riam zong zong bu ka om si ka au tuara kan riam chuang o ka tia bu ka kan lu chu meron ka chil ngal mai si bang hnung lam chu sat awngin ladam ho kan en kwal chu kei kunganen che hian kan dam ni in ka ria ka kwa kan ron tlan tangot mai ani kan tluk zo vek chuan engma omzi omdon hek lo le kan tlangwal ten buk sung lu ruala bona chang an hrelo ka apoi ta e mani ka thiam lo po ani aron ti ban char mai a o chu thin rima wang chuan a khur dar dara zona le bolpu an ron in zui lu ta bolpu chu engma hril non ngai lo chuan an mi hliam chu a boi pui ngal vata thisen a hlau hnem dewa a chawani hi adara silai tlang na hi chuan a hnuk a chat lawang a sahua da khoi lawe aron ti ta ka chuan an tha huai maya zalian le tlang au chu ron thleng ve ngalin lal chuan tlang au hne na chuan ka upa le wal upa te tuna ka in ron chung kai ro se ro pui re langa ye kan pasal tha te chu anom ki me lo ti ngal zung zunga tlang au chu aron lu lam ai chak chuan a chuak le ngal vata kil khata chuan zi ka chuan a thian te wal upa thu soi hre ve lo zi ka chuan a thian te wal upa thu soi hre ve lo te chu thil kal phung chu alo hril ve mol mol boka lal nu chuan alo nel sa to ani boka cho te han bar ve phot ro khai dara chuan ro rel te po azia zo kang abaka i chawani kha alang reng mai hei sanghal thau deuh kan chuma sakhi sarep ka bol bokania alo ti ve bor bor boka lalle upa hole pasal tha ho chu thu thapin her se zola chuan tangwangal chak deuh tur pahni an tir liam ngala ngori po chuan an pa chu chen chen leng chu alo in so ve ngong ngong mai bi pa ho leng hi chu hona chang po an hrelo chu ta khata sajuka chuak ti vel ba ka vasoi top su alo ti bar bara anu chuan anin omania chul fan mai ka du nen ti lai tak chuan lang au lo au in tuma dai hnai awa chualo tur ani thu aron au lo mai le an lu faza chuan anin en thap mai zi ka chuan engama thula rol rala ron che emo walu pa te nu ron chui anom takin tuma khuwa chu san lo tha a hria ta wangin lang au po au tir an ni renga zona chuan walu pa te nu kan bi le ngal mai don nge pasal tha danglin kan nga kher don alo ti zawa an ngoi thap mai le walu pa che lo tong chuakin kan nau ta chin po kha hrachiang lawin karon tlan san ania aza thak ngai mai ka in ngai to chianga ka ti lo top tur ka ti ani aron ti ba ve nak mai le lalpa chuan e khai iti tur dik tak iti ani lovek ula tunge chin ron soyang chu lo renga hei tlangwal nun na iron chanalom ngange nuk no zonga ilak ni adu duin cho barta ula holawin zalian ero anu pui angam lawa kan chel le thei hau don lawa lui hai chung hian alo tia upa hau an thau sang sanga an chu anu chuan a thian te pani chu alang ni chu ho te su cho bar hau po kha te zalian nangpo bar ve ngal te alo ti sok soka asoi angein kan nuin ka sare bol kher hi ti thina min lo la nga kang ti pa chuan anui suka achuak ve ngal lu alo a anui tha hloma an chabar lai chuan awal upa chu lo tuzal tur le
han chin sek amomo ani ti an hril chuan ani po chu lo mut sek tum chuan banglai shula chuan ang hapui tluk zuar maya zi ka chuan tuk chuan ei khama tlangwal khomila liam zui ngal mai la thang huna rei chuan min bo boi tu tam mai mai ani a han tia zona chuan nia an ko thenom kapune anau ti le chuan kan tan boi thlak mai mai dona abaga tlangwalte an lo ladam ve hlo thei kan che dan kha kan ol samna ani mai pasal tha dang lian apo aron kual kher karing lo an tlang mai karinga ke po ni la katlang hal tho karing ekhai kawapur kher vele ti pa chuan a tho trai traya tlang au nu rei lawa chuan tlangwal ho chu an ral thuam fam kim nen lalmola chuan an tlim mur mai le pasal tha zi ka churon ding chuakin anin kau khom chante a soi zung zunga chuta kan vai chuan kan kal thei lawanga zon hawin khuain lo vengang chakpoi kan nora kabula ding le zaliana bulading zongkha kan kalanga abak zogin wal pa hawin khualo veng se poi ho po lo thok le thut thei an ni na la yom ve ania a han ti cha chara akal tur kha faisa zanlitla kengin kot chuwa kalin nga khom don nia ati nu chuan an trin dar sang sanga zona chuan zi ka hna chuan han phim khur hle ro o king ho khian an thinan or nekania chu lo renga ral nor hi an thiam nekania kapa pona soi ka fau mai alo ti ve char chara zi ka chuan loin en kol thate liam dam fel ma in ral pui kan dor ngai ta khan thil ati sukuk zawani hi engpon ise dam takin kan lo kier leang dar pui po kan loi ve tong chu ti ba chuan zalian ang mai amol pho man a hlo wangin ti rum ero ngai ve lo sela a han tile zet zong an nui kar mai ko chu thleng chuan lalpa le upate zonate wal upate chuan an ron tha tluang de win le ti chuan an kaliam ta dia thui pon kalma chuan wal upa dar bilaten an khokong tum haron po na chu an humai renga ta chuan an peng hala a chan po an nu ronzui an omem ti hria dan du wanga chuile dan ni an boina mun chu pasal tha dang lian chuan panding hal na lang ti po an ring boka nu chu an chui tangat ngat maya an ron man mo hle ti po hriat hle mai an thalom boka an duk pur mai pasal tha dang lian te ain an khan zo hian an kalna tur hnai jok rim chu wanga wal upa te po khan an kholam ron pan kha an de renga chiti an kal zel lai chuan an chak dewa chuan mihring ni ngei tur thom an thrata a an han ngai thawang wanga a wal upa chuan kan chak lok khi ani to reng mai ka ti tu te ber nge om hriat si lowa ifim khur deuh te ang ukhai ti pa chuan ma chu a hruai jam hal chata zalina hawin manam hretanga wal turin an peng koi ve hal boka walu pale zi ka chuan thom nei mi lo chuan ma hruain an tol chho hreta chuta tong thom chu an hrefia theita a an no let ngam to lawang a thu shima kan ka phliam ve a an tluk hlum ka ring tho chu wanga a po ngai lo kan ngai kha ni a tilang lang ri chu an thra theita a an hnai zela an bullok thang buk phen vela chuan in sem darin an bi chiang ta a tlangwal te chu an lo ladam nual mai pali lai chu chau ti hriat takin buk bana chuan an lo phuara adang chu an dam nge an thi ti po hriat to lo buka chuan an let phung ti ero hriata
ziga chuan tlangwal ho chu lo veng tura zai zirin aval upanen chuan an chuak don ani chuta o thian khar kharin nemjing atang chuan an chuak pheita a sukte ho chuan an lo murang kher mai an pasal tha in zika a han muzet zong a ma anun zo to tu ani ti hria in ameng phok na sa hle mai chuta atira silairon het puak tu khan aval upa lo mu chuan asazak mai le kha panen khan meron ton le don tina mi alo tilang langa athu sei chu shom po alang lo chuan aral thol chu la in anaute anlo phor khom nom chu apan hala chuta ama lo tong bok khan silai ko morin atin reng che ania pen to su suktelal ro pui ber keisa ta fapa tlang chang tur lian thiewa thu hial poizia tur hretu ini kha alo ti vele khau mai dar bila chuan ani anu I cheng rang khada la chemsen nen jok le alo ti ve khau mai le ma se lian thiewa chuan asilai chu da atum lo na samai chuta tun tuma chuan tlan chetur in ho lawang naute u in kap ro ule ti rol chuan silai le kang piang an thal ngal top zel mai si ama chan tu tur bera an ngai an pasal thala kuang ko in hading ko la mai box si kap ro u atile tuar chu apoita hriam chu tum zong chu an thal phok mai chuti rualin asilaya chuan valupa chuan manin alama ahan phi ngek maya aron petek phei chu abeka chemfongin alo chilir hlol mai le alet hlol mai renga chuta pasal tha dang lian alo chuakin sukte pasal tha chu en chung hian nang hinemo sawi kan tan to emo katia engtia kan naute huble mai nge mo ini le ti chang fak mai le zalian ale akoi ti chuan tlangwal hiam tor te selo boy puing hal zung in aval upa le zi ka chuan ron puin an han en fel nu chuan tlangwal pali chuan an nuk an no chel to lo hi alo ni ya abak te ero en kolvat an ngai ti hria in lang tur an chan hal zunga suktelal faparon zital tal chu zi ka chuan a chip sama thamin aron tung lopa chuta an pasal tha chuan kan lal fapa ni a engkim ka hrilfi avek nuwa ka doi wanga min pu saka ka hriam engma kalek hau lo ti fi afaka wal upa chuan asoi dike alo ti ve bau boka lal fapa chuan ka pa bul ka thlen huna ilu kala ang aron ti tan mai pasal tha chuan ipa bul kan thleng zongu don monile kan la hriang chu alo ti ve khau mai chuta lal fapa chu thinrim eng phiarin haron ding chuaka tu tenge mo in ni le alaron tilia pasal tha dang lian chuan pasal tha dang liana her chezola poi khoi khotui tlan kani e hei ka thian te hi pasal tha zi kale pasal tha zaliana raldan khuwa anni e tuna hian ilu kalak lo na chan tu renge soi tu nei ati chang khal mai le ilu khai chung hian in kho hal turin kan kal dona ipan he na thu cha du nei chuan I soi theyang I nei lem lo nei chuan ilu ka khai chan hi chu kalo hril fi mayang alo ti fi athak mai ama pore mem lal fapa chu angui lap mai le ama ding de chu an ming chu hra chiang ngang mai le ama chuak katana adu lo ber tur a chau chuak miau mai si adu wain lo tong hem deuh chu poi hle mai siam tha theila ani to si lo angoi ngal mai atang wal tela an tlu zau trep ani to mai si ruang zon ho tur po alin dai kher angemo ti tur ani to box si han tong chuang ngai na po a hremeu lo chu ani pasal tha dang lian chuan han sok ngal mok chu achak le maya ma se lalte sawitan ranbo chetu ni ma se lalte sen kai ani na chu za sakin
tlangwal ho hne na chuan nung khir ula midang zong po an riam zong zong lak sak vek ro lang tur han sat ula an ni lam hi chu sa ke pan ngai lawang ati zom hal zata zi ka chuan udang lian liam tur te hi kan khuwa hnai zo ka kan tlangwal ten vathen mai se ruang ero i tlangwal ten kholam pan pui se abak zong chuan keisa ta kan vabi ka ngai ni hi an tlangwal te ruang hi buga khan seng felila an du le valave to mai ro se atiram mak mai le pasal tha dang lian chuan nia a thaberang azon tur ba ka tlangwal pathum ve ve in zu se pakhat ve ve chu mani kholama azwal kawin tlan wang ta ula kan tlangwal te an ha don tuka chu wang chuan lawa chok ve ro se kal ngal ro ule ti in zual ko tur ta chu akal tir ngala chuta tlangwal ruang le liam zon tur ta chu engo pala tin tlangwal pani ve ve azui tira an ni ero keisa ta chu an valu chu adon ani engwanga inrem na sa uitan ron bo chia kan nau te pil ral ron kai tir ngot ngen ni ka thria tangai atiram mak mai le tlangwal te anin pe nu chuan muarem vek ania in tok tura kangaye a han ti le a tlangwal ho chuan tok te renge mo po kan ngai lawang lo ti sap sapa dang lian le ji ka chuan an nau te ve ve chu an kal liam thleng chuan an en wanga ji ka chuan nui isuk pa hian ko thleng po an zo don khop khamo ama thriat tok lek hian ti pa chuan in hervuta an mi man telama chuan a pheya an lalfa pa chu chapau ati ni deuh tur ani in khuwa ilu kala ang chapau taka ilen na wang khuwa ngeya a han tele zet jong a chapau na ten mual an liam zo san mai ni tur ne amoi hian ui vok thil ang mai in an bit meng reng chu atlan chhedai mai pasal tha dang lian chuan ole kalang miang in thian te ruang la ku fatin du chuan puwa thlen vata ala tur tir ani mai sa ten anau khoi hlawange man mo ngai nia ati fi afak mai le